GNFILMS, double favor without limits. GNFILMS, good news films, double favor without limits. Usimabukuwa icho wabubikije ubusimabukuwa icho wabubikije ubikije neza uyiguhana inyungu ubikije nabi uyiguhana inyungu ivyo vyose n'ingaruka ivyo vyose n'ingaruka ivyo vyose n'ingaruka ivyo vyose n'ingaruka ivyo vyose n'ingaruka. Umuti w'ibibazo si uko kunuma. Urashobora kubwira umugenzi, urashobora kubwira mwene wanyu uti je naragize ingorane izi hama umuntu akagutorera umuti. Ma. Cyangwa ndabona mwari muteramye. Wewe Vini? Turateramye. Naho duteramye. Oya si heza. Good. Mwene wanyu ntavuga. Sinzi ingorane afise. Vini. Nacho vyimba nk'igitumbura cha Deza. Mbwira Vini. Apfuma mubaza ingorane afise, nimba tumufata nabi, nimba hari icyabura ngaha akavuga umuntu agahindura. Vini kuvuva mu gisagara. Nta n'ijambo na rimwe uravuga. Mbe hari aho mu gisagara byagenze gute? Byagenze gute? Bwira mu gisagara byagenze gute? Nje nuko nyene. None mama abantu bava mu gisagara baca babinyamurage ntibavuga. Ndazi. Cewe sinzi ingorane afise. None Fini mwananje. Naho wowe ufise ibibazo na bene wanyu. Si wa muti kubumeze uko. Turiho ngaha kugira tukuremeshe. Kuko bapfana ikibarutwa n'abamandiraniye. Umve rero. Siko? Umviriza. Turi ngaha kugira ngo tukuremeshe. Aha ni muhira, uyumve kuri muhira, uyumve kuri mu babanyi mu bagenzi mu rugo rwawe. Ntagira ikintu na kimwe kisubira kugushusha umutwe ngo umere uko. Mbere sigara murayaga n'uwo mwene wanyu, ngiye kubasoromera utwo mufungura. Nukuri ngira nyimba ufise ibibazo mubivugane turondere n'abandi bantu bagufasha. Erega kwigunga si vyiza nukuri. Sigara murayaga. Yego ma. Kubana mumeze uko je ntibindyohera na jewe. Kuko nanje nomera uko ntiwohereza gihe. Ya. Mbere yuko ugenda gusoroma. Sa. Reka ndagushimire. Aho rero mwana. Kandi ndabashimiye mwese. Yo. Kuko ntako mutagira. Mana ibahezagire. Kandi ibyiza mwankoreye izibyibuke. Murakoze. Sawa. Nusubire kubumeze gutyo umwana mwiza ntuyu yo. Ndagiye gusoroma. Yego ma. Sami. Isi yaranyase. Yongera irampimukiye. Icyo nkwiye gukora. Ndakwiye kwiharira.
nkafata inzira imwe muri za zindi wambwira kuvuga oya nta na kimwe ariko nagira ndakubwira gusa ko ndusha kandi baza yuko igihe cyo kuruhuka kiregereje. Tinazi amajambo ko ravuga yuko ntariko ndayatarura neza. Okay? Fin. Amajambo nakubwiye ugomba uruhuke. Uribuka amajambo wambwiye? Ndarusha. Kandi nibaza yuko igihe cyo kuruhuka kiriko kiregereza. Yeah. Fin. Ubu nyene uribagiye amajambo nakubwiye mama wawe yitaba Imana. Hoho. Woba wasi wibuka amajambo mama wawe yaguhanura. Sinda satani. Uyo mugwanizi umutsinde kabisa. Fin. Iyo rift uriko uravuga ko ushobora kwiga. Iyo rift uriko uravuga. Wimba ko mama wawe ahari byo munezereza. Mama wawe arashaka yuko ukurikiza amajambo yakubwiye. Niyo nawe ahari azogira amahoro. Nakanciyemwe. No. Karagaciyemwe. Apana. Karagaciyemwe yari kwa rugufyina. Aho uri mukuri? Ya kwa rugufyina. Okay. Sawa nikangende kubanda mesura y'amashuka. Sawa kuko yaracafuye. Wibuke amajambo mawe yakubwiye. Okay? Sami karagaciyemwe. Karagaciyemwe. Okay. Basha, Jide, hari ikintu ushaka kumfasha. Ntabwo nakubwiye ibyanjye na Kentine. Kentine warabimbwiye, nawe marasubira. Icyo ntabwo ariko sa ntabwo ngiye gukora. Ntabwo nukumenya ati ngiye gusubirana nawe. Ahubwo mvuga ukuntu byagenze. Ejo bundi ni kwa gatandatu. Kamwe twatuvanye. Oya. Nyuma yaho gatoya. Ngiye kubona mbone wa Mungu wanjye Chris ntumubona. Amubona ujya muhungu we yafura yondaye. Araje avuga ngo aje kutwereka fiancé we. Ngiye kubona mbona nyirashyano niwe tweretse. Kentine. Sinakubwiye iyo ni ingaruka mbi y'ubushurashuzi ushaje. Bireke gurangiza urugo rwawe. Umva reka nkubwira icyo nakoze ntago ari kunturira. Sibyo? Mugabo Jane ko ndaguhanuwe. None uraseka iki? Umva rero ngiye ikintu ushaka ko twumvikana ku kintu. Kentine mu rugo rwawe. Ibyo tubyihorere byararangiye nyine. Ibyo tubireke. Njya gutera ikintu ushaka kunkorera. Uri kubyumva neza? Genda shaka yuko uhereza amafaranga yose wumva ushaka. Sheke ndaguhereza pe. Ibihumbi 800 ndabiguha. Oyakoze muri yone. Oya, miliyoni kubera iki? Ndaguha 800 nanjye nkora deal neza. Nzagira ikindi kintu nongera. Basi twamadukorana ibintu neza. Basi cyo shira kijana. Biba amajiri 9 je nkora deal. Nta kibazo. 900 ndahemba. Sibyo? Ariko nkore deal. Turagereze ku buryo Chris na Kentine batandukana. Kuko ibyo ngibyo byuko nzanye na Kentine sinshobora kubibwira Chris. Nta nubwo ushaka yuko nabimenya rwose nkubwije ukuri nabamenje nka maconco kabisa. Komanja nka maconco byo bisa nibyo wabwize pre. Nkarongerageza nk'umuntu w'umugabo kandi usuko ntwagarija ndaye dukoranye. Ndabizi yumviriza rero je mpakanye urumva kibintu none uzi ko twamana yakoze n'ibisumba biki cyane we mpakanya ibintu ndabyige ko buke hama jewe dupanga umunsi nzobikwerekesha amaso yawe. Umagiye kinana gite Boss urazi ikintu cyane mu isanzwe idiro mpayiragoye
biragoye cyane ariko iyo hari ubushake nta kintu kigorana oya je numvise amahera ubwenge bwose buca buja ku mahera muri make rero nta kintu na kimwe je muri ibyo ntashobora gukora ariko kunyine je numvise ntunze none je numvise amahera ibintu byose je nawe ubwo sinokwicara uko rero boss wanjye gusa ikindi kintu funga umunwa ibintu bigomba kuguma hagati yanjye ntawe nta wundi muntu ugomba kubimenya urabizi umuntu umpemukiye cyangwa agasohora ibanga ikikurikiro cyiza ngenda kize prime sawa agenda sawa Fin. Come ubona umeze neza? Nta kibazo. Okay. Urameze neza. Ujya. Urabona ishusho ufise mu maso. Biragaragaza uwindana mu mutima. Biraboneka neza neza yuko ufite ikibazo gikomeye cyane. Ikintu kimwe nagomba kubwira ni Rema. Okay. Mujo hari Imana. Sawa. Nta kibazo sana. Nta kibazo nyene ibya bintu byanje tu. Okay. Agenda kubitinda muri sante. Ngiye hari utungiye kugura. Okay. Sawa. Ushaka ngenda kuzamira. Uragana amavoka. Amavoka ni ukumbuye. Yego. Kandi ndaza amavoka ukunda, sivyo? Sawa. Okay? Sami. Oh. Wow. Bye. Ugomba ugende? Oya, none si ugiye. Mu by'ukuri turakwishimiye cyane ngaha mu muryango wacu. Okay. Kandi nimba ari ikintu cya mbere nshimira Imana nuko yampaye umugenzi mwiza nkawe. Je birangi ntawe uko ndabivuga. Napata kuwashimira. Okay. Sawa, ndaza kuzana ivoka. Sivyo? Sawa, bye. Okay. Finlin. None nk'ubu ugerageje kwiraba ubona ubereye hiki. Finlin, waragowe ntacu maze kwinosi. Raba mu mwanya muto ibyago n'amakuba iyo biva bikagera byose byisutse kuri wewe. Finlin, ukwiye gupfa ukavaho kuko gupfa byo kubera byiza wowe uruhutse. Oya Finlin, ntukwiye gupfa, erega Imana nizotuma. Oya Finlin, uri umwana w'Imana, ntukwiye gupfa. Nacho maze ku isi mbona yo gutabindukira kuba kuko kuba mu ruho n'uburibwe nk'ubu oya ntibishoboka, ariko Mana usumporere.
naho ni se Odeta papa ari se ntacyahindutse mbere cyari kwa kundi noneho byasubiye urudubi neza uko no kurumva ari nukuri dore ejo nimerutse kubona azanye urupapuro umwana azanye urupapuro vuga ngo byari byanditseho n'ibiki ni umukobwa bita Kwine niwe yabyaranye nawe ngo ntandezo yamuhaga ngo yewe nta n'amafaranga yari akimuha ngo natongera kumuhereza amafaranga ngo arahita ashorera none umwana muzanye amutaha ngaha mumuzanira urumva ariko reka nkubwire nindamuka afashe Kwine ikintu nzamukorera nzamuhindero iyo nyina atamuhaye Amanisi urambarira niba ibyo muri yarukure nukuri none se ndagushuka ariko kimwe no kubwira mama Alice ejo umenye ko ingorane zamyeho kandi zizokwama uranyumva none ko uwo mwana atamukuzaniye ngo murere ngaha Yesu numva ikitwa kirakora icari ico mu minsi iri imbere yavugaga ko natamuha amafaranga urumva yuko umutungo wanjye utari murakomeza ugenda hanze natamuha amafaranga uwo mwana n'ubundi aramuzana hano mama Alice genda buhoro imende yarihuse kwa mumoro mujye ngende buhoro hamba mama Alice umwana w'imbabazi rwahwanye icyo mbona nuko utekana ugatekereza none karashize ingano uwo mwana azohava abo mu nkorero ya nyina naso none hakaba karabaye shaka utuze ngewe ntuze tuza ntibibaho gusa nzakora iperereza ryose ryimbitse
ku buryo nimbona kwime ibyo nzamukorera n'igihe ubizi. Umwana w'imbere ngo azira ibya nyina nyine iyo nyina akoze nabi umwana bigwamo. Yego n'Imana yarabivuze ngo nkorera abana gukiranirwa kwa basi. Nimba rero witwaye nabi nyine umwana wagomba kubizira. Niko bimeze. Nashika muri vile Sami, nagira ndakwandikira ino kete. Ndagushimire cyane wowe na mama wawe uburyo mwanto mu mpindara mubana nanje muragerageza kumfasha, ariko aho bigeze bivanye nuko isi yanyaze nanje nemeye kuyivako ndayiha amahoro, kuko abandi isi bayibayeko bakayigenderako, ariko jewe Finlin isi nsa n'uyikoreye. Kubw'ivyo rero nemeye kuva kw'ino si nkurikire mama na kare, ntaco mbereyeho atari ukuruha gusa. Ubwo rero ndagushimiye cyane, jewe nemeye kwiyahura. Sami, niyo mpamvu wabonye nakugumbiriye mu kugusezera, nuko narinzi yuko ari incuro yacu ya nyuma. Sinovuga ngo tuzoba dusubira, kuko iherezo ryanje ari uno munsi. Bye Sami, bye. Ikiziga muze mu gitore muri rya shamba iruhande y'ahandi dohora turima. Hama ndagusabye ntimuze mu mpambana iteka, kuko abo bahambana iteka nabo bari basanzwe barifise, nayo jeho murazingira mu kirago mupfe gufurira na kare agapfuye kabazwa ivu. Sami, singikwiriye kubaho. Je Finlin singikwiriye kubaho. Finlin ntugikwiye kubaho. Finlin ntugikwiye kubaho. Finlin ntugikwiye kubaho. Sikwiye kubaho. Isi yaranyase. Mana, iki cyaha ntuzukimparureko, uzugiharureko. Iki kigore c'igito ngo ni mama yabyaye wadashoboye kurera, reka mpfe n'ubundi yaranyise kuna nk'ifise amezi 9 nkaba mpfuye mpangayika, ntazi inkomoko, ntazi yomba, ntazi data na mama, ntazi uwo tuvukana, meze nk'agati kumaka kisenya. Ubuzima ndaburambiwe, singikwiriye kubaho. Ariko kwine njyewe Amanise tuza nibyashika naho umwana bakamukuzanira, nta kundi nayo ko akaba kabaye wongera
noneho mbyihorere nicare gutya ntimazi numva yuko umugabo wanjye nta kibazo azajya agenda akabyara hanze agasaba umutungo agenda ashyira abo ngabo nicare gutya numve ko nta kintu bimbwiye. Ntibibaho Jembo nari muguzu Amaris dabaho wicaye nabi ingene usa nabi ingene wambaye tuza tekana mu mutima uri muguzuye usa neza wambaye neza ndabira ahantu wicaye Amaris ingene hasi none uwo mwana yakubujije amahoro ndi wotekana Amaris ubura amahoro kubera umwana hejuru y'itunga. Ode uzi ikintu cyitwa ingaruka? Ingaruka nyine. Gupfa bindutiye kubaho. Mana uzunanire uwita ngo ni umubyeyi ngo ni papa yamenye gutera inda adashobora kurera adashobora gukurikirana umwana yabyaye niwe yatumye mba mu gahinda kangana gutya nkabura gitabara. Wagi hano uzuje kuri uno mugore yampemukiye yiyita ngo ni mama. Wagi hano uzuje kuri uno mugabo yampemukiye yiyita ngo ni data. Wasiwe warambabaje igihe kinini ndakuba ko mfise agahinda n'umubabaro harageze ko ndagusezera. Urangije ko atabyana nkeneye ko biza guturira ngaho wani kamenya aba bahungu banje barangoye ibyomba birandagara ntibazi ko ntabyaye abakobwa. Sani Fini nabona inzu basiga barangaje n'umusuma yose ndaba kakantugira n'ubutumwa bansigiye kuko bambwira iyone mana yanjye y'umwana yanjye yagiye kwiyahuraga. Mana yanjye yagiye kwiyahuraga. Mana yanjye ese ukuntu yanywegeye bwa bundi karakanyuma yo. Fini ubwo buzima ugomba kwiyaka urabona ko ari ubwiwawe ubwo buzima nabwo ari ubwiwawe. Umuntu yiyahuye n'amahoro agira yagiye uzoba wishe umubiri ni mwemwe uzi n'abantu bangaye bari kwa muganga bivuza kugira ngo tibakire mugabo ugomba wice. Ari byiza nabwo ari byiza kwiyahura wibyo ko mama wawe andetse nawe nibyo bintu ugomba ukore. No Fini reka please reka uzi bangahe n'abantu bangahe bagwaye kwa muganga bakoresha amafaranga menshi cyane kugira ngo barabigere bawukira mugabo mu buzima ufise nizo nkomezi ufise ugomba wiyahure. Fini no Fini
No. Kubaho ntacyo bikimariye. Mwene wanje mbega yamwe arakurikiye abavyeyi. Arakurikiye umuvyeyi wiwe yajewe ntasigaye. Mwene wanje mbega yamwe dutora n'umutima. Vini wanje yandera agateka mururuko. Kubaho ntacyo bikimariye Sam. Notuma mpfa nkaruhuka. Ntacyo ridaca, okay? Ntacyo ridaca. Ntacyo ridaca. Kukiriho n'umugambi w'Imana. Okay? Kwiyahuye. I know, ejo ni heza, okay? Ejo ni heza Finlin. So, Nona nk'upfuye nawe kandi uzi neza yuko ari niwo mugenzi gusa nsigaranye. Je nucamaho gute ntagufise wewe. Mama wanje yobaho gute atagufise Finlin turagukunda, turajya gushaka mu muryango wacu, turagukunda Finlin, turagukunda mu muryango wacu. Mama numubwira gute, numubwira ko wapfuye, numubwira gute ga Finlin. Kira gute mama yondakira gute mama wanyu mubyakira gute Finlin, ndagukunda Finlin, ndagukunda. Usike Finlin ntiyahura ngo uransize Finlin. Ugende Finlin. Mani irakubona Finlin. Mani irakubona kandi mani irakuzi, okay? Dutahe Finlin. GNFILMS, God's films, double favor without limits. GNFILMS, Good News Films, Double Favor Without Limits.